selai. Nah, jadi bahan-bahannya itu adalah ada clear glue, terus ada slime activator, sabun, dan alat-alat yang kalian perlukan itu adalah wadah dan let's get started. Pertama sini aku buka dulu clear glue-nya. Tuang semua aja. Maaf ya guys, ada yang jatuh lemnya. Aduh. Ini pohon-pohonnya ini harus kita tebang semua ya. Nah, di situ kita ada dulu sedikit. Udah, kita tambahkan sabunnya dulu. Itu bekas wadah slimeku. Lumayan banyak aja. Terserah kalian sih mau segimana isiin sabunnya. Sini tuh aku pakai sabun C2B. Itu cara aku yang gampang bikin slime-nya. Sampai merata ya adik-adik. Oke, ini sudah merata. Sini aku tambahkan slime activator. Sedikit aja sih. Udah hampir mungkin, udah hampir jadi. Video ya. Oke, di sini aku tambahkan slime egg lagi. Nih ya, sampai jadi guys. Sini aku tambahkan lagi slime egg. Dan ditambahkan lagi jika belum jadi. Sini aku belum tambahin pewarna. Nah, kalau kalian misalkan mau ini bagus lagi hasil slime-nya, kalian bisa tambahkan lagi bahannya yang lain ya. Ini dia, jadi kayak ini masih lengket, jadinya ya aku tambahin aja biar nggak lengket. Oke, udah sini jadinya warna putih kayak gini. Oke, kayaknya udah terkumpul lumayan dia satu stek lebih, setengah stek lebih. Jadi ya maaf ya guys, ada yang bikin video juga sih, video Minecraft. ada Udah jadi aku kasih tahu dasternya. mati lu. Ya guys, emang agak aneh sih orangnya. Ini dia bagus, terus stretchy. Gak lengket sih, soalnya belum terlalu merata slime egg-nya. Nah ya guys, ada orang agak aneh di sini. Pakai baju warna merah. Dah, gini aja dah. Oke, kita lagi bikin rumah di sini. Aja sendiri. Oke, cara simple bikin rumah dan ternyata ketemu keluar. Kelengket sih.
Ini kita bikinnya ya maunya agak lengket. Di sini tuh bagus. Itu kayak terlalu banget lengket. Nah, ya, kalian bisa tambahkan baby oil. Kalau nggak baby oil bisa tambahkan slime egg lagi. Itu enak banget. Maaf ya kalau rumahnya masih awal. Nah guys, thanks for watching. Pokoknya kalian nanti belum nonton video aku ini, like, comment. Jangan didengar. Nah, sekarang udah komen, kalian